Vocabulários em português e crioulo haïtien. Vocabulário em português e crioulo haïtien. Agora, cunha, água, dlo, alto, o, aluno, eleve, amigo, zami, ansioso, inquiet, inquiété, apartamento, apartement, aqui, ici lá, ici, assunto, sujet, atrasado, en retard, aula, classe, cours, barato, bon marché, bem, bien, bolo, gâteau, bom, boa, bom, bonne. Bonito, belo, bravo, fâché, cachorro, chien, cadeira, chaise, caixa, boîte. Camiseta, maiô, caneta, plume, cansado, fatigué, caro, cher, carro, machine, carta, letra. Carteira, bus, casa, cai, cavalo, cheval, certo, correto, droit, certain, cerveja, billet, chefe, chef, boss. Chocolate, chocolat, com, avec, comida, manger, computador, ordinateur, conta, bill, conta, contente, constant, cozinha, cuisine, criança, timon, dia, jour, difícil, difficile, dinheiro, l'argent, doce, sirete, douce. Doente, malade, ac, epi, empresa, companhia, engraçado, comique, escola, l'école, estranho, étrange, faca, couteau, fácil, facile, feliz, heureux, content, filme, film, foto, photo, frase, frase. Frio, frete, froide, fredi, futebol, futebol, garota, tifi, fi, garoto, ti garçom, garçom, gato, chato, animal, gelado, gelé, glacé, gerente, manager, gérant en tête entreprise, guarda-chuva, parapluie, homem, garçom, nome, inglês, anglais, inteligente, intelligent, irmã, sé.
irmão, frère, legal, frais, cool, intéressant, lição, leçon, livre, livre, lugar, côté, lieu, endroit, macaco, macaque, marido, mari, mal, mauvais, médico, docteur, mesa, table, morte, la mort, motivo, motif, mulher, femme, música, musique, nome, nom, prénom, notebook, laptop, novo, nouveau, ocupado, occupé, ônibus, bis, opção, option, pais, parent, país, pays, pássaro, oiseau, pessoas, moon, pobre, povo, porta, pot, presente, cadeau, professor, professeur, programa, programme, projeto, projet, quadro, imagem, tableau, quente, show, resultado, résultat, rico, riche, romântico, romantique, rosto, figure, visage, roupa, rad, selvagem, sauvage, sofá, canapé, sortudo, guinchance, chanceux, sorvete, crème glacée, suco, jus, tapete, tapis, capete, tempo, temps, triste, triste, último, dernier, uma, yun, yon, velho, ancien, vieux, vida, la vie, vinho, divin, voz, voix, zoar, blague, plaisanter,